Má tá muid ag lorg an díchoilínithe, tosaíonn sé sin le stair eile a nochtadh, sin stair na ndúchasach, stair na n-íospartach agus stair na daoine a d'fhulaing faoin choilíneachas agus faoin impiriúlachas. For some people when they come into the museum they say can't breathe, I can't be here. This is not the place where I can actually feel that I feel at home, especially those that suffered the violence of empire. Is cinnte nuair is duine thú le Gaeilge go gcabhraíonn sé sin rudaí a cheistiú a bhaineann leis an choilíneachas. Black Lives Matter! Black Lives Matter! On behalf of the Hadden and Rishbeth families, I would like to say sorry to the islanders of Innisbofin for this act. Nuair a chuir na leaids an chré ar ais san uaigh, bhíos ag smaoineamh ar mhuintir Inis Bó Finne agus is staraí mé agus bhíos ag smaoineamh go bhfuil píosa beag den choilíneachas in Éirinn curtha ar ais sa talamh as a tháinig sé.